Sapora'aghi dhusa abdhina bân orèng mukmin saalam dhunnya. Salamettaghi dhâri naraka bân maso'aghi dâlem sowarghâ. Birahmatika ya arhamar rahimin. Polè. Sapora'aghi dhusa abdhina bân orèng mukmin saalam dhunnya. Allah, salamettaghi dhâri naraka. Amin. Bân maso'aghi dâlem sowarghâ. Birahmatika ya arhamar rahimin. Lagi. Sapora'aghi dhusa abdhina bân orèng mukmin saalam dhunnya. Allah, salamettaghi dhâri naraka bân maso'aghi dâlem. Amin. Birahmatika ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâna para seppo, para bhâlâ, para tarètan, para tatangghâ, kaum muslimin wal muslimat, hadirin wal hadirat, mustami'in wal mustami'at, sè malar moghâ sadhâjâna sareng ajunan Allah barokah i'tikaf è dhâlemma Allah, i'tikaf neng è tempat sè molja, neng è acara sè molja, è dhâlem pamaosan-pamaosan sè molja, neng è bulân sè molja, malar moghâ sadhâjâna èpamolja bân Allah. È alam dhunnya èpamolja, è alam kobhur bân èpamolja pagghi' è alam akhèrat. Along-polong sadhâjâna neng è kennengngan sè palèng molja, èngghi ka'dinto neng è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong-langkong bisa asareng sareng orèng sè palèng molja, èngghi ka'dinto ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sana' potowan, sakaluwarga. Amin, Allahumma amin, ya rabbal, ya mujibas sa'ilin. Para tarètan sè padâ molja. Alhamdulillah, ghi' bhuru ampon èmaos surat Yasin. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man qara'a Yasin fi lailatin," sapa-sapa orèng sè maca Yasin è dhâlem sèttong malem, è bâkto malem maca Yasin tekka sakalèyan, "kana asbaha maghfuran lahu," maka orèng ka'dinto ghu-lagghuna otabâ kalagghu'ânna ampon dhâlem kabâdâ'ân bersè dhâri dhusa. Barokah ya Yasin. Malar moghâ dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sabellum nyèngghâ dhâri masjid ka'dinto sadhâjâ dhusa èsapora bân Allah. Baik dhusa kènè', dhusa rajâ, sè tengnget, sè ta' tengnget, sè sengaja, ta' sengaja, malar moghâ sadhâjâ èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhusa sè rajâ èghântè kalabân ghânjhârân. Amin ya rabbal alamin wa ya mujibas sa'ilin. Kong-langkong para tarètan, è malem mangkèn ka'dinto dân kaulâ sareng ajunan bâdâ neng è bulân sè molja, èngghi ka'dinto bulân Dzulhijjah otabâ bulân Rajâ. Bâdâ empa' bulân sè molja, lastarèn bulân Roma-, dhâddhi bânnè Ramadan malolo sè molja, bâdâ polè è bâbâna Ramadan panèka empa' bulân sè molja. Bulân Dzulqa'dah, bulân Dzulhijjah, bulân Muharram, bulân dâteng, bulân sora, jhughân sè terakhir bulân Rejjeb. Maka orèng sè ibadah è empa' bulân panèka laèn ghânjhârânna, èpatèkal ghânjhârânna sareng ajunan Allah Subhanahu. Èpatèkal sadhâjâ. Dhâbuna ulama, "Tatadha'afu fihil hasanat kama tatadha'afu fihis sayyi'at." Ibadah mon teppa' bulân mangkèn, bulân empa' bulân panèka, termasuk bulân mangkèn, nèka laèn ghânjhârânna, èpatèkal ghânjhârânna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Kong-langkong bisa apasa, tarètan. Apasa è bulân mangkèn panèka luar biasa ghânjhârânna. Ngèrèng parhatèyaghi dhâbuna ajunan Ghustè Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapa-sapa orèng sè endâ' apasa tello arè, arè Kemmès, arè Jum'at, arè Sabto, tello arè bisaos. Napa polè sampè' lebbi? Tello arè, kor teppa' arè Kemmès, arè Jum'at, arè Sabto, è bulân mangkèn, èngghi, maka orèng ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kutibat lahu ibadatu tis'u mi'at sanah, wa fi riwayatin sab'u mi'at sanah," al-hadits aw kama qal. Orèng ka'dinto èberri' ghânjhârân padâ bân ibadah 900 taon ibadah ka Allah Subhanahu. Nèng apasa tello arè? Coba bâjângaghi. Dhâri rajâna, dhâri moljâna bulân mangkèn, kor endâ' apasa tello arè saos. Kemmès, Jum'at, Sabto. Mangkèn malem napa? Kemmès. Berarti lagghu Kemmès, Jum'at, Sabto. Tello arè. Kor endâ' apasa lillah, untuk Allah, ikhlas karena Allah, maka orèng ka'dinto padâ bân ibadah 900 taon. Alhamdulillah. Malar moghâ teppa' dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èparèng kakowadhân bân Allah bisa apasa sadhâjâ. Amin ya rabbal. Tangghâl sanapa makè? Bebas, tangghâl sanapa saos. Kor teppa' bulân mangkèn. Sareng bulân dâteng, bulân sora. Nèka para' tadâ' bulân mangkèn, para' tadâ' bulân sora. Nèka to, kor teppa' Kemmès, Jum'at, Sabto, tangghâl sanapa saos. Nèka èberri' ghânjhârân padâ bân ibadah 900. Subhanallah. Pong-pong nyapo' omorra, pong-pong bhâdhân ghi' sehat, ngèrèng sempattaghi, malar moghâ padâ'â salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma. Nèka ibadah, tarètan, 900 taon. Secara akal abâ' ta' mampu 900 taon. Napa polè 900? Orèng ibadah 9 taon bhâi, jhâ' ma'siyat sakalè. 9 taon ta' ma'siyat, adâ' sè bisa. Èngghi ta' èngghi? Sedheng ma' ka'dinto tor apasa tello arè, bi' Allah, kor endâ' apasa tello arè, èberri' ghânjhârân bânnè 9 taon, bânnè 90 taon, tapè 900 taon ibadah sadhâjâ mongghu dâ' Ghustè Allah Subhanahu. Alhamdulillah. Ka'dinto para tarètan sè partama. Dhâddhi, pong-pong nyapo' bulân sè molja ngèrèng, tingkattaghi ibadah, tingkattaghi pong-pong èpatèkel sadhâjâ ghânjhârân sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Para tarètan sè padâ molja, è malem mangkèn dân kaulâ maso' dâ' ka bab sè anyar, èngghi ka'dinto bab shalatil aidain. Penjelasan tentang sholat dua hari raya. Karena ka'dinto ahubungan sareng sè bâri', sholat Jumat ampon èjellassaghi sadhâjâ secara tuntas, fadilana, tata carana, kasunnanna ampon lastarè. Padâ sareng sholat Jumat, mirip, padâ, para' padâ'â bân sholat Jumat, èngghi ka'dinto sholat tellasan otabâ sholat Id. Napa ka'dinto sholat Id, tarètan? Tellasan ka'dinto bâdâ duwâ', bâdâ tellasan la rajâ, bâdâ tellasan fitri, Idul Fitri, bâdâ Idul. Berarti sholatta bâdâ duwâ' kèya. Bâdâ sholat Idul Fitri, bâdâ sholat Idul. Tapè dhâbuna ulama, sholat Idul Adha lebbi molja, lebbi rajâ ghânjhârânna daripada sholat Idul Fitri. Anapa? Karna bâdâ dalilla èsebbhuttaghi è dâlem Al-Qur'an. Sholat Idul Adha èsebbhuttaghi è dâlem surat Al-Kautsar. Ponapa ca'èpon Allah? "Fasholli li rabbika wanhar." "Fasholli li rabbika wanhar." Nèka dhâbuna Allah, sholat Idul Adha maso' dâ' ka dâlem Al-Qur'an. Mangkana sholat Idul Adha lebbi utama, lebbi afdal daripada sholat Idul Fitri. Samangkèn hokomma, napa hokomma asholat Idul Fitri otabâ sholat Idul Adha? Dhâbuna ulama, asholat Id ka'dinto hokomma bâdâ duwâ'. Bâdâ, dhâbuna Imam Syafi'i, bâdâ hokomma sonnat. Sè partama hokomma sonnat. Bâdâ sè adhâbu hokomma fardhu kifayah. Artèna seandainya kor la bâdâ orèng abhâjâng, makè bâdâ sè ta' abhâjâng, ta' dhusa panèka. Sè pentèng bâdâ sè abhâjâng. Tapè jhâ' ènthèngngaghi, bâdâ dhâbuna ulama di antarana Al-Imam Abu Hanifah radhiyallahu ta'ala anhu, beliau nyebbhuttaghi, "Innaha wajibah." Menurut Imam Abu Hanifah, hokomma wajib asholat Id. Alias mon bâdâ orèng ombhân ta' abhâjâng sholat Id, nèka dhusa, dhusa rajâ mongghu dâ' ka Ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka menurut Imam Abu Hanifah. Dhâddhi, ka'dinto secara hokom. Samangkèn secara bâktona. Bilâ bâktona abhâjâng Id ka'dinto? Abhâjâng tellasan. Dhâbuna ulama, "Min tulu'i syamsi ila zawal min yaumi Idil Fitri wa min yaumi Idil Adha." Mulai dâri kalowar mataarè. Bilâ kalowar mataarè, nèka bisa ampon asholat Id. Sampè' bilâ? Sampè' tergelincirnya mataarè otabâ sampè' dhuhur. Lah, mon la marè dhuhur abhâjâng Id, ta' bisa. Maka kodhu qadha nyamana. Mon sabellun dhuhur, kol 11 abhâjâng Id, ollè. Nèka pagghun adâ'ân, ta' qadha'an. Karna bâktona sampè' sholat dhuhur. Napa kodhu ajama'ah? Bhunten. Coma sonnat ajama'ah panèka. Seandainya bâdâ orèng misalkan ta' nyapo', ta' tèdung, talambâs, ghi' ta' abhâjâng Id kok ghâdhâ. Sopajâ tè-ngatè dâri dhâbuna Imam Abu Hanifah sè adhâbu wajib ghi' bhuru, maka sampèyan abhâjâng kadhibi' sholat Id. Abhâjâng kadhibi' ta' ponapa, la talambâs dâ' remma polè. Èngghi, èngghi. Akhèr abhâjâng, "Usholli sunnatan li Idil Adha," abhâjâng du raka'at. Kèng coma bhidhân ta' osa khotbah, Bu. Ghi mon akhotbah sè ngèdingngaghi dhâggi'. La abhâjâng kadhibi' ghi akhotbah. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli ala Nabi Muhammad. Nah, sè terakhir dâri dân kaulâ mangkèn kasunnatan. Kasunnatan èkaandi' orèng sè nyapo' sholat Id. Nyapo' tellasan. Dâ' èsebbhuttaghi lèma' saos malem mangkèn. Sè partama, mon bisa abhâjâng Id ka'dinto è bâkto maso'an sholat duha. Dhâddhi bânnè langsung kalowar mataarè langsung abhâjâng, bhunten. Sè lebbi bhâghus nunggu sampè' mataarè abâk tèngghi sakonè'. Korang lebbi pokol 5.30 atau kol 7 korang saparapat. Nèka pon la bâkto sholat duha. Dhâddhi sholat duha nèka amolaè maso' bâkto duha, nèka sunnat untuk asholat Id. Kemudian nomor dua, sunnat jhughân sholat Id ka'dinto èbhâjângè è masjid. Abhâjâng è lapangan ollè? Ollè. Kèng coma mon ghi' buwâ'â masjiddhâ, kodhu abhâjâng è masjid lebbi rajâ ghânjhârânna mon bisa è masjid. Kadhi napa mon sè udzur makè? Ta' bisa maso' ka masjid karna udzur, rèng binè' sè udzur. Maka ka'dinto rèng binè' sè udzur, sakalipun ta' maso' ka masjid, tapè nenneng è ghir-pèngghir masjid, sopajâ mèrengngaghi khotbah. Bânnè polana udzur, wah, berarti libur engko' rèya. Wis la tèdung bhâi rè, cokop sè ta' udzur. Bânnè dâ' nèka, sunnat mèrengngaghi khotbah Idul Fitri sareng Idul Adha neng ghir-pèngghir masjid, sopajâ bisa mèrengngaghi. Ka'dinto nomer dua. Sè nomer tello', sunnat jhughân èkaandi' orèng sè nyapo' malem tellasan. Nèka malem tellasan bânnya' orèng sè ta' onèng. Padahal malem tellasan ka'dinto malem mustajab. Ètarèma sadhâjâ du'a è malem tellasan. Maka sunnat è malem tellasan, pabânnya' adu'a ka Allah bân maodi' malem tellasan. Maodi' kalabân ibadah, kong-langkong bisa atakbir. Atakbiran, ka'dinto sunnat, rajâ ghânjhârânna. Èdhâbuwâghi dâlem hadis, "Man ahyal layaliyal khamsa wajabat lahul jannah." Sapa orèng sè maodi' malem-malem lèma' di antarana malem tellasan, èpaodi' malem tellasan ka'dinto kalabân takbiran, kalabân ibadah, kalabân maos Qur'an, pas atakbir. Pokokna èpaodi' kalabân ibadah. Maka orèng ka'dinto èberri' jaminan dâri Ghustè Allah, wajabat lahul jannah, wajib orèng jârèya maso' ka sorghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Maka mon malem tellasan paodi', bânnè paodi' bân mercon, jhâ' sala sangka, dhâggi' paodi' bân mercon, jedor, jedor, jedor. Adâ' takbirna sakalè. Paham iki? Mercon ocol ta' napa, kèng coma takbirra padâ ocol. Iki ta' iki? Bânnè mercon jhung-nyèng-ranyèngan, takbirra tadâ' sakalè. Ghun è masjid malolo sè atakbiran. Maka nèka takbir okomma sangat rajâ ghânjhârânna, èjamin maso' sorghâ èkaandi' orèng sè maodi' malem tellasan. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli ala Nabi Muhammad. Sè nomer empa', sunnat èkaandi' orèng sè abhâjângnga tellasan otabâ sè nyapo' tellasan, baik lakè' otabâ binè', kaangghuy asèram adus dâri attas sampè' bâbâ. Makè ta' entar ka masjid. Sè binè' ta' entar ka masjid, sunnat asèram, padâ mandi kèya. Sè lakè' sè binè' sunnat mandi. Bilâ bâktona mandi? Bâktona mandi èmolaè dâri kol 12 ka attas. Abhâjângnga tahajjud sambi mandi, ollè. Ollè. Dhâddhi ta' kodhu marèna sobbhu, ta' kodhu para' abâ' mangkadhâ. Kèng coma lebbi bhâghus èkaandi' orèng sè mangkadhâ ka masjid. Nèka lebbi bhâghus mandin bilâ ampon ra'-para' mangkadhâ ka masjid. Nèka lebbi rajâ ghânjhârânna èkaandi' orèng sè mangkadhâ ka masjid. Sè lèma', sè terakhir, èkaandi' orèng sè nyapo' arè tellasan, sunnat kaangghuy at-tatayyub wat tazayyun. Kaangghuy ahiyas bhâdhânna, maro'om bhâdhânna, ngettok kokona, ngettok obun, èparapi bhâdhânna, èkettok sadhâjâ lu-buluna sè bâdâ è bhâdhânna, sakèran rapi sadhâjâ. Nèka hokomma sunnat, baik sè kènè', sè rajâ, sè entar ka masjid, otabâ sè ta' entar ka masjid, padâ sunnat èkettok kabbhi bhâdhânna. Napa nyamana lu-bulu ècokor, sakèrana ghântheng bhâdhânna, sakèra rapi. Kecuali sholat Idul Adha bagi orèng sè akurban. Mon sampèyan akurbana, nèka ta' osa kettok. Napa nyamana? Koko ta' osa kettok, obu ta' osa kettok. Sampè' bilâ? Hatta yudhahhiya, sampè' èbelli hewan kurbana, buru sunnat èkettok. Dhâddhi jhâ' sampè' èkettok mon akurbana. Paham ènggi? Molaè dâri tangghâl 1 bulân Rajab, mon sampèyan andi' niyat akurban, jhâ' kettok. Nèka hokomma makro, ngettok koko bân ngettok obu. Karna obu bân koko dhâddhi saksè dhâggi' è bâkto panyembelliyan hewan kurban panèka. Dhâddhi ta' osa kettok, Èkandi' orèng sè akurbana. Mon sè ta' kurban, kettok panèka sadhâjâna, napa nyamana, kokona, obun sadhâjâ èkettok, sopajâ dhâggi' maso' ka masjid dâlem kabâdâ'ân bersè, dâlem kabâdâ'ân ro'om, dâlem kabâdâ'ân bhâghus bhâdhânna, bhâghus kalambhina. Ta' kodhu anyar, ghi. Kalambhi anyar bhunten ta' sunnat, la. Bânnè pa' kodhu anyar, kalambhi ta' anyar dhâggi' tadâ' ghânjhârânna, bhunten. Nèka sampèyan andi' kalambhi sè bhâghus, napa è romana angghuy, makè ta' anyar. Angghuy bârna napa saos, ta' kodhu potè. Bârna biru, mèra, celleng, kor sè palèng ghântheng sè èkaandi' sampèyan, bhâkta menuju ka masjid. Paham, ènggi? Bâdâ orèng sè ta' osa ka masjid, bâdâ. Èkaandi' orèng binè' sè terlalu mapan, terlalu raddhin. Sèngghâ mon kalowar orèng nèka, wah, lèrèk kabbhi, la aman è roma bhâi, rèng binè' kan panèka. Bahaya, nenneng-nenneng è roma. Lebbi bhâghus nenneng è roma daripada kalowar dhâddhi fitnah, dhâddhi aganggu ka jamaah sè bâdâ è masjid. Ghi mon ta' patè raddhin, mangkat-mangkat ghi. Ghi ta' osa, lebbi-lebbi sè po-seppo ghi tadâ' alasan mangkat ka masjid. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli ala Nabi Muhammad. Dhâddhi, èkaandi' orèng sè sakèran dhâddhi fitnah, lebbi bhâghus abhâjâng è masjid. Bânnè ta' abhâjâng, la. Ta' osa abhâjâng masjid, abhâjâng è romana. Abhâjâng kèng lebbi rajâ ghânjhârânna daripada ka masjid dhâggi' orèng dhâddhi fitnah kabbhi, lebbi bhâghus è roma, lebbi rajâ ghânjhârânna èkaandi' orèng binè' sè model ngan panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli ala Nabi Muhammad. Kèrana nèka saos untuk penjelasan singkat masalah salat Idul Fitri sareng Idul Adha. Insyaallah èterrossaghina neng è papangghiyân sè bhâkal dâteng. Napa polè kasunnatan èkaandi' orèng sè nyapo' arè tellessa. Selanjutnya, dhân kaulâ beri kesempatan dâ' tan-tarètan la-bâlâ untuk bisa atanya, ngèrèng, nyatorè. Ngèrèng, Ustaz Alwi. Ngèrèng. Ngèrèng. Pasa sunnat nèka. Bâdâ pasa sunnat seminggu Senin Kemis. Oke. Manabi kaulâ apasa Senin malolo, Kemis ta' apasa. Ponapa ollè ghânjhârân? Èngghi. Orèng apasa ka'dinto ibadah napa bhunten? Ibadah nèka. Orèng ibadah pasti ollè ghânjhârân nèka. Ghi mon apasa Senin malolo Kemis bhunten makè polana pasaran misalkan, ngala' sèttong bhâi, ta' pa-napa, daripada ta' apasa sakalè. Èngghi ta' èngghi? Yâ, coma nèka, apasa Kemis, ka'dinto anapa ma' apasa Kemis? Karna noro' lampana Kanjeng Nabi sè partama. Nomer dua, è bâkto arè Kemis, catetan amal ibadah èsettorraghi ka Allah. Dhâddhi sampèyan samènggu ngalakonè ponapa, nèka èsettorra arè Kemis. Mangkana sampèyan sopajâ dhâggi' è bâkto èsettor dâlem kabâdâ'ân apasa, ètotop kalabân kalakowan bhâghus, èngghi ka'dinto apasa. Dhâddhi Senin Kemis ka'dinto hokomma sunnat. Bân ollè ghânjhârân Kemis malolo, Senin malolo, ta' ponapa. Paham èngghi? Bâdâ polè sè ètanya'aghi? Binè'an polè? Iyâ. Aèng panas. Èngghi kor jhâ' kal-ngalkal èngghi. Èngghi, mon ghun aèng nganga' saè, ngangghuy aèng nganga', aèng cellep, ta' ponapa. Èngghi daripada napa nyamana dhâggi' ka mèghil. Biyasa mon mandi, mandi bu-sobbu ka mèghil, ngangghuy aèng nganga', ta' ponapa. Sè penting bânnè saparo bhâdhân. Kadhâng orèng mandi saparo, kor la mandi, bhunten. Sunnat nèka mon è bâkto arè Jum'at otabâ arè tellèsan, mandi dâri attas. Atolo, baik aèng panas otabâ aèng biyasa, ta' ponapa. Sè penting asèram dâri attas sampè' bâbâ. Paham èngghi? Nah, nèka jâwâbbhâ partanyaan sè bâdâ è buku dhimèn. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Bagaimana hukumnya orang yang selama bulan Ramadan tidak bisa berpuasa karena sakit dan selama setahun tidak bisa mengqadhanya? Berapa bayar mudnya dan mud-mudnya dikasih ke saudara? Ta' apasa è bulân Ramadan. Anapa ta' apasa? Sakè'. Hah? Bâdâ orèng è bulân pasa, ibadah è dâlem bulân Ramadan ka'dinto bânnè sadhâjâ orèng wajib apasa. Bâdâ saradda. Èngghi-tèngghi. Pertama, orèng kèto Islam. Nomor dua, bâlig. Nomor tello', sehat. Mon bâdâ orèng sakè', ta' wajib apasa. Èngghi-tèngghi. Dhâddhi bânnè pas wajib apasa. Maka mon bâdâ orèng è bulân Ramadan ta' apasa karna sakè', ta' ponapa. Ta' osa apasa. Dhâggi' kodho'en. Marèn bulân, dhâggi' mon sempat sehat, marèn pasa'an, kodho'en. Misalkan ta' lem sehat makè, sampè' tembus pasa'an polè. Kadhi napa? Èngghi ta' ponapa. Jelas sakè'. Majârâ emmot, majârâ fidyah, bhunten. Jhâ' rèng sampèyan sakè', ta' osa ajhâr-majhâr ponapa. Nunggu kodho', kodho' dhâggi' mon la sehat. Mon ta' lem sehat, ta' osa kodho'. Karna ta' andi' kewajiban pasa. Paham èngghi? Ta' osa ponapa, ta' osa majhâr ponapa, ta' osa, jhâ' rèng-rèng sakè'. Nah, kecuali sampèyan è bâkto Syawal, marèn pasa'an sehat, buru wajib kodho'. Yâ, mon ta' lem sehat sampè' tinggal omor, ta' lem sehat. Èngghi ta' ponapa, karna ta' wajib apasa. Èkaandi' orèng sè songkan. Napa dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an? "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhar. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Ta' èpamalarat bân Allah. Mon orèng sehat apasa, mon sakè' jhâ' apasa. Tako' jhân sara songkanna. Paham èngghi? Dhâddhi ta' wajib, ta' majhâr ponapa, bhunten. Ta' andi' kewajiban majhâr, bhunten. Kèng wajib kodho', itu pun mon sehat. Mon ta' lem sehat, bhunten. Ta' andi' kewajiban ponapa. Yâ, rè? Boleh. Pertanyaan yang kedua, bagaimana isi dialog antara Allah dengan orang yang sholat yang sedang membaca surat Al-Fatihah? Isi dialog. Isi dialog orang yang sholat dengan Ah, orèng abhâjâng ka'dinto berdialog. Artèna bu-dhâbuwân bân Allah. Mangkana mon abhâjâng panèka, orèng fa innaha munajatun. Orèng abhâjâng nèka munajat, abu-dhâbu bân Allah. Maka lambâ' bâdâ sahabat, tapè nèka orèng dhisa. Nèka sahabat panèka orèng dhisa panèka abhâjâng, tapè acaca bân kancana. Dhâddhi abhâjâng lambâ' panèka bâdâ sèttong sahabat è bâkto abhâjâng acaca. Dâremma kabhâr kè, anu, tapè abhâjâng. Akhèr bi' sahabat sè laèn ngamok, sahabat sè laèn. Dâremma rè ma' abhâjâng acaca bân orèng. Nèka ngamok kabbhi samasjid. Èmatorraghi ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? Ah, lo' jhâ' ghighiri orèng jârèya. Orèng mon rèng ghighiri dhâggi' salala abhâjâng ghi' ghighiri. La dhâddhina panca'na engko'. Pas èpanggil bi' Kanjeng Nabi. "Ya, dâna, dâna, dâna. Kakè rèya abhâjâng ghi' buru acaca." Èngghi Kanjeng Nabi. La jiyâ bhendher kakè. Kèng acaca, jârèya kakè acaca bân Allah. Arèya abhâjâng rèya munajat. Mon ka manossa jhâ' acaca, karna orèng mon abhâjâng khusus acaca ka Allah. Mon teppa' adhâbu bân Allah, sambi adhâbu bân manossa kan ta' patot. La yasluhu fiha bi kalamil adamiyyin. Sala teppa' adhâbu bân Allah, ghi' acaca bân manossa. Ta' patot. Mangkana sè molaè lagghu', mon adhâbu, adhâbu bân Allah bhâi, jhâ' adhâbu bân manossa. Nah, maka orèng abhâjâng panèka kan adhâbu bân Allah. Conto, "Bismillahirrahmanirrahim." Napa artèna? Kalabân nyebbhut asmana Allah sè maha bellas, sè maha agung, sè maha bellas è dhunnya, maha bellas è akhèrat. Alhamdulillahirabbil alamin. Mator sakalangkong ka Allah sè aberri' nikmat. Arrahmanirrahim. Sè bellas, sè nèser. Maliki yaumiddin. Sè andi' kakowadhân è arè kiamat. Sè andi' arè kiamat. Iyyaka na'budu. Nah, nèka lho. Iyyaka na'budu. Dâ' ka ajunan, ya Allah, abdhina nyembhâ, abdhina ibadah, wa iyyaka nasta'in. Bân dâ' ka ajunan abdhina mènta partolongan. Nah, nèka kan berarti iyyaka, dâ' ka ajunan. Berarti kan bu-dhâbuwân sampèyan. Teppa' mènta ka Allah, teppa' adhâbu. Nah, nèka èssèna dialog ka Allah è bâkto abhâjâng. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Nèka jhughân, ya Allah, parèngè hidayah dân kaulâ, ya Allah. Hidayah dâ' ka jhâlân sè bhendher. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, jhâlânna orèng-orèng sè èberri' nè'mat sareng ajunan. Sèra? Jhâlânna orèng-orèng sè soleh, jhâlânna para nabi, para auliya. Shiratal ladzina an'amta, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bânnè jhâlânna orèng sè sessat, bânnè jhâlânna orèng sè èbhendhu sareng ajunan, èngghi ka'dinto orèng Yahudi bân Nasrani. Nèka termasuk munajat, permintaan ka Allah, bu-dhâbuwân sareng Ghustè. Maka mon bâdâ orèng bu-dhâbuwân bân Allah, ra-kèra kodhu sopan apa bhunten? Sampèyan bu-dhâbuwân bân bupati bhâi, ngangghuy kalambhi ghântheng, ta' ghi? Panggil bân bupati, teppa' bu-dhâbuwânna bân bupati. Kalambhina mapan, aom-ro'om. Ta' ghi? Napa polè adhâbu bân Allah? Mangkana lambâ' bâdâ sala sèttong imam, nyamana Al-Imam Ali Zainal Abidin. È bâkto abhâjâng, setiap abhâjâng, Al-Imam Ali Zainal Abidin ka'dinto mowana aobâ. Aobâ pocet. Mon abhâjângnga, pastè pocet mowana. Akhirnya santrèna atanya, "Ya Imam, anapa ma' è bâkto abhâjâng sampèyan pocet kabbhi? Ma' cora' orèng ngètèk?" Napa dhâbuna Imam Ali Zainal Abidin? "Atadri, apakah kita tahu è bâkto abhâjâng rè ngadhep ka sapa kakè? Ngadhep ka sapa? Engko' rè ngadhep ka orèng sè andi' dhunnya bân sè èssèna, sè ngator tang rajhekkè, sè maodi' sèngko'. Ma' ta' tako' engko', engko' rajâ dhusa ka Allah. Engko' rè bu-dhâbuwânna bân Allah, tako' engko', ngètèk." Anèka Al-Imam Zainal Abidin nèka solat sè bhendher. Karna orèng sè ongghuwân è dhâlem abhâjâng, pastè è dhâlem bhâjângnga khusyuk karna aromasa jhâ' rèng abu-dhâbuwân sareng Ghustè. Dhâddhi mangkèn bâdâ orèng abhâjâng, kor la abhâjâng ngangghuy ghâlânon, ngangghuy kaos pendek, ta' pa-napa aslina. Ta' bânnè pas bhâtal, bhunten. Kèng coma patot napa enten? Sampèyan adhâbu bân orèng sè andi' pangkat è dhunnya ta' kèrèngan panèka. Napa polè abu-dhâbuwân sareng Ghustè? Ngangghuy kalambhi sè ghântheng, ngangghuy kalambhi sè mapan, aro'om è bâkto ngadhebbhâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapa-sapa sè amolja'aghi Allah, bi' Allah jhughân èpamolja. Malar moghâ teppa' dhân ghusang panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Iyâ, mohon boleh. Pertanyaan selanjutnya, bagaimana hukumnya sholat yang kurang satu rakaat? Kurang satu rakaat. Èngghi nambâ, nambâ, nambâ tongaghi. Lagi? Bâkto misalkan abhâjâng maghrib ghi' buru. Abhâjâng nèng du rakaat, korang sèttong, ghi' nambâ ongghâ. Langsung Allah ongghâ. Misalkan la kodhung salam, ma' ghi. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Boh, ma' korang sèttong. Èngghi langsung ongghâ, ta' pa-napa makè teppa' salam, langsung ongghâ. Allahu Akbar. Jhâ' laloppa. Èngghi, èngghi. Ta' pa-napa langsung ongghâ. Èngghi. Boleh? Apakah benar sekarang tanda-tanda kiamat sudah mendekat seperti halnya bangunan-bangunan tinggi? Karena ini sudah disebutkan di dalam hadis Arba'in. Hari kiamat. Para' napa bhunten kiamat kira-kira nèka? Nah. Niki. Ta' osa atanya kiamat aslina, tarètan. Sè palèng penting panèka, bâdâ kiamat, dhân ghulâ sang sampèyan bâdâ dhibi' kiamat. Ta' osa nangghâ kiamat sè rajâ ka'issa'. Kiamat manossa ka'dinto bâdâ, sè èkoca' al-maut. Kiamat manossa ka'dinto matè. Lha mon la matè panèka kiamat ampon. Èngghi, èngghi. Nèka sè èurus, nèka sè èsiapaghi. Bânnè yap-siyap kiamat, 2012 kiamat. Ding lè tos-dântos ta' lem kiamat. Ghâbây napa nantos kiamat ka'issa'? Nèka sè èdântos, nèka sè èsiapaghi, kiamat dhibi'in nèka lho. Mangkana lambâ' Kanjeng Nabi ètanya'aghi bân sahabat, "Anil akyas, siapa orèng sè palèng cerdas è dhunnya, ya Rasulullah? Orèng sè palèng cerdas è dhunnya nèka sèra?" Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Aktsaruhum isti'dadan lil maut," orèng sè serrèng enga' dâ' ka matèna. Nèka orèng sè palèng cerdas è dhunnya. Enga' engko' rè tako' matè lagghu', engko' tako' matè dumalem, engko' tako' ta' dâpa' polè bulân dâteng, bilâ sè apasa engko', bilâ sè ka masjidhâ, bilâ engko' sè ibâdâ. Nèka sè enga' malolo. Maka orèng sè serrèng enga' ka matè, nèka orèng sè palèng cerdas, mongghu dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bânnè kiamat sè nèka, mon kiamat nèka kiamat rajâ. Mon ghâbur pertanyaanna, bangonan kiamat nèka tandhâ-tandhâna bânnya'. Sampè' mangkèn nèka bâdâ tandhâ-tandhâna. Di antarana orèng Arab lambâ' mèskèn, mangkèn dhâddhi orèng soghi, bisa abangon tempat-tempat tèngghi. Nèka tandhâ kiamat nèka. Padahal lambâ' palèng mèskèn è Arab, tapè mangkèn palèng soghi. Nèka tandhâ arè, kèng tandhâ kènè' nèka, tandhâ kènè'. Napa polè? Orèng sè marajâ masjid, masjid èparajâ tè, èpaghânteng masjid. Kèng ta' maso' ka masjid. Ponapa masjid èparajâ? È dâlem kosong masjid. Nèka jhughân tandhâ arè, kèng tandhâ kènè'. Bâdâ tandhâ rajâna, bâdâ 10. Lah mon la 10 panèka dâteng, nèka buru cè' semman. Kèng mon ghi' 10 panèka ghi' tadâ', nèka bhunten, ghi' abâktangè kiamat panèka. Ghi' abâkta-, dhâddhi ta' jhâ' kabâtèr, kecuali bâdâ 10 panèka. Di antarana napa? Sè 10 ka'dinto dâtengnga Imam Mahdi Al-Muntadhar. Dâtengnga sèttong imam dâri keturunan Kanjeng Nabi sè mamimpin sadhunnya, èpimpin panèka. Orèng Islam sadhunnya èpimpin Imam Mahdi. Nèka ghu-lagghu bhâkal dâteng. Samangkèn dâteng napa bhunten nèka? Adâ' orèng Islam ghi' bi'-dhibi', Islam Indonesia, Islam Mekah, Islam bi'-dhibi'. Tadâ' pamimpinna. La ghu-lagghu nèka bhâkal bâdâ pamimpin. Buru dhâggi' Imam Mahdi dâteng, dâteng polè Dajjal, sèttong makhluk sè rajâ, raksasa sè saktè luar biasa. Nèka bhâkal dâteng, sè bisa maodi' orèng sè matè èpaodi' polè. Nèka Dajjal. Bâdâ napa bhunten nèka? Sobung. Pokon 10 nèka. Mon bâdâ 10, nèka bhâkal dâteng arè kiamat sè ongghuna. Kèng mon ghun-ghun tandhâ-tandhâ kènè' bânnya' ampon. Kèng ta' osa kabâtèr. Mangkèn sè èkabâtèrè adalah bâdâna dhibi' dâremma tako' kiamat kaadâ'. Èngghi, èngghi. Sè bahas kiamat, dong. Kiamat bilâ kiamat, can para'. Ta' osa bahas panèka. Kiamat dhibi' panèka. Tako' lagghu' pas kiamat nèka. Dhâggi' mèkkèr kiamat para' bân dhibi' lagghu' kiamat. Èngghi, èngghi. Dhâbu, bâdâ sala sèttong ulama, nyamana Al-Imam Ibrahim bin Adham. Anèka Imam Ibrahim bin Adham ètanya'aghi bân sala sèttong santrèna. Jhâ' sakèng ca' Madhurâ, "Kèyaè, napa ma' bânnya' orèng ka'dinto adu'a ta' lem ètarèma du'ana bân Allah?" Ngès-nangès ka Allah, monajat bân arè bân malem, ta' lem ètarèma du'ana bân Allah. Anapa, Kèyaè? Dhâbuna Imam Ibrahim bin Adham, sèttong ghârâ-ghârâna. Apa ghârâ-ghârâna? Bânnya' orèng ngèdingngaghi speaker, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," ampon tinggal omor si fulan, si fulan. Tapè ta' enga' jhâ' abâ'na bhâkal èomommaghi kèya nyamana è masjid-masjid. Bânnya' orèng mandi'in mayyit, tapè abâ'na ta' enga' jhâ' bhâkal èpandi'ina kèya, jhâ' bhâkal èkobhurrâ kèya. Bahkan è bâkto èkobhurrân ghâlânon, sabi ko'-roko'an, tè. Bâdâ ta' bâdâ? Orèng matè, yâ, adâ'na ko'. Aghellâ' ngelkel, Bu, dhâddhi, Bu. Masya Allah. Ta' sadar jhâ' rèng abâ'na bâdâ iyâ kèya. Lha nèka ghârâ-ghârâ panèka, ta' enga' ka sè nyama matè. Dhâbuna Imam Ibrahim bin Adham, orèng panèka malarat ètarèma du'ana ghârâ-ghârâ ta' enga' ka matè. Maka mustajab du'ana orèng sè salalu enga' dâ' ka matè. Malar moghâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan padâ salamet sadhâjâ. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya mujibas sa'ilin. Ada nèki? Nèki, kèrana nèka saos sè bisa èatorraghi, malar moghâ pangajiân è malem mangkèn ka'dinto betul-betul abhâkta manfaat barokah, khususnya dâ' dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, èparèngè kenceng ibadah, èparèngè semangat ibadah ka Allah, khususnya bisa nyèyappaghi dâ' ka sè nyama kapatèyan sabellun adhingghâl omor, ampon bisa nyèyappaghi amal-amal ibadah sè saè, sehingga dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sabellun maso' ka kobhur, ampon dhâddhi orèng sè èpamolja bân Allah, èsalamettaghi è alam dhunnya, salamet è alam kobhur, bân salamet bhâghi è alam akhèrat, along-polong sadhâjâ è sowarghâ. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين، آمين يا رب العالمين. Korang lebbina nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.